Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tonton arapa sè bâdâna, Bang? Ta' ngèdhing bisa kakè jhâ' bensin larang. Oh, malè iri, Bang. Yâ, dinna' to dula. Mè' tonton arapa sè bâdâna, Bang? Ta' andi' pèssè sè èkabelliyâ bensin. Proyek ta' caè. Otang sabulânna kolè. Rèmo berrek. Orut kakè, Bang. Iyâ, Dek. Engko' tella sè kemmè, rè. Dimma jeddhing engko' ngampongnga kemmè. Kodhu kecce, Bang, dimma marè sè ngandhâ. Coba lihat. Alhamdulillahirabbil, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Amin. Ayo, man, ke sini, Bang. Ini dah iya, Bang. Ada tuh, amun masuk ke jeding. Ada tuh, amun masuk ke jeding, tuh. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Alhamdulillahi ahdaba. Alhamdulillahilladzi adhaba anni nadawafani. Alhamdulillahilladzi adhaba annil adha wa afani.